Norokni mobile display thangkha de hinkhe, phone display thangkha de hinkhe, norok bo jaga thang phone repair shop o thango, haiya da mobile repair shop o thango norok. Phebo norok saimaya o jaga thangwi phatsa phone yaphario, norok nai bo tongya tam khai tam sokya. Phebo jodi display kwthang hinkhe de hinkhe norok jekuno wngwi display kwthango norok jodi phone repair jekuno khaina thangkha de hinkhe norok maintenance mode o jaga multiple user hinwi tongo, norok joto abo norok on khai norok phone yaphadi, jekuno phone repair khainani tei password ta sadi norok, abo hai khe norok phone yaphadi jekuno phone repair khainai malikno. Jodi norokni display se kwthwi norok direct yaphari kha de hinkhe norok gana tong tongdi, gana tongya de hinkhe norokni data cable kaisa norokni phone o dama baino nini o jagani joto access khaina hamano photo, video, gallery, private photo joto nahamano, phiyaba olo nini photo rok leak wngwi mano. Amoni bagwi norokni display thangkha hinkhe norok kaham khe naisik tongdi, borok tamo khai tamo sokya data cable rok data da khel khai tongdi, jodi abo hai khe dai tongo hinkhe nini o jagani joto video photo phaimano. Hambai jotono, mohai information video naina bagwi norok ano follow khaina tapokdi.